Becca Evans fy'n deud wrth Hywel Gwynfryn ddydd Llun am deindio ar gitarydd a rhannu fflat efo'r actor. Un o'i dau o'n i'n gweini, mae lot o dau dyfa dros y byd. A beth oedd yn neud, oedd e'n cloi rhannau o'r tŷ, a wedyn gadael y rhan oedd e moyn cael ei glanhau ar agor. Dim ond unwaith nes i weld nath e rioed siarad y fi, nath e rioed adael paned neu lasyd o ddŵr neu unrhyw beth fel amas. So, gan amlaf, o'n i'n mynd mewn a ni'n polish o'r lluniau ohono fe a'r merched, canoedd o ferched, pert oedd wedi bod gyda nhw, oedd modelau a bob math o bobl. A ni'n goffo wneud ei weliau. A fe'n cael fel sheets ar dwfeid a popeth fel la, wedi delifro yn gynnes iddo fe. Sut stafell weli oedd gynno, da chi'n wedi cofio rwan? Oedd yn eitha neis, chortig. Gitars ar y waliau yn bob man? Nag oedd gitars, ond dim yn ystafell weli. Ie, yn yr rhan honno'r tŷ oedd yn ei gloi ma'n byd. Ie, gyda'r pwllnofio o pob peth. Stafell weli, eitha syml, oedd y gwely'n enfawr, oedd yn eitha cyfforddus, achos nes i gael sort of bounce lan y lawr arno fe, jyst i weid bod fi wedi wneud. Wel, sy'n llawer o bobl yn gallu dweud, wedi cael bounce ar weli Eric Clapton, nag oes? Na, wedi gweithio fi llinell na, sawl gwaith. Hefyd, wrth gwrs, wedi byw yn Llundain, mewn fflat, efo bachgen ifanc sydd bellach, yn seren rhyngwladol. Fyd enwog. Wel, ie, wir. Mr Rhys, mae gen i drons budur i fas. Do. Fant, am i wisgo'r dros budur a Notting Hill, a meddwl yn seren yn do, am wisgo'r trons yma. Be dwi eisiau bod ydi, oedd yn cerdded o gwmpas y fflat byddwch chi yno, mewn hen drons. Wel, mae rai fi fod yn onest, pan nes i weld y cymeriad ar Notting Hill, o'n i ddim yn meddwl bod e'n actio lot. Dwi'n gweld. Doedd e ddim yn golchi ddillad e. Beth oedd e'n neud, oedd e'n gwisgo nhw tan o'n nhw'n drewi gymaint oedd y merched yn y tŷ yn cwyno, a wedyn oedd e'n mynd mas o prynu rei newydd, a gadael yr hyn rei mewn bag di, a dyna lle fi o'n nhw tan i fe adael.